من اینجا اومدم که ترا بزنم و ده همه نشان بدم مایم جنگاور جهان نه ته. نمیشه وقت ماراتونی و UFC ببروی. میشوه گاب نیست. نه که دیونه کدین قتله که پای که کلا کولچیکتون. ایت نمیفهمی. او کی باشه؟ آی زبایره سازی خوی دادر؟ حبیب جورا مارا بویکا دوشی زد موازی دبالنه چخم تسک بیو. چی گفتی؟ مورا مکشم. سلام علیکم خانومان و جنابان، подписчикои канали Handicraft TG. имрӯз сангшапак байни ду чемпион, яке аз он Ҳабиб Нурмагомедов, дигараш бошад Туремчики ки аз турма мегрезад ва мехоҳад ки бо Ҳабиб вохӯрад. Касое ки видеои пешинаро надиданд, ма ба ёдтон меорам. Бойка ай турма мегреза ва мехоҳад тестаро Нурмагомедова бина ва меояд ба шаҳри Кулоб. Чапушап қати кентои Нурмагомедов мешава. Юрий Бойкаи Туремчик даиҷа қати Зубайра ва хирси Бугунӣ як ба як мезана. Кадоме ки видеоро тамошо накард, силкаша дар описанӣ мемонем ва мо ҷанга сар мекунем. Рафтем. Юрий Бойка. ای همه دا زور گفتانی همی کلمه قینده دایا تانگرن همه. Ҳабиб Нурмагомедов Кулоби. Кулобиё бошен. Ман намедонам шуморо, не ки ма дар тамошои ҷанг кайф кардистам. Барои ки шумо пара экрани ма пеш, ман медонам ки ҷози Юрий Бойка мағлуб меша ва Ҳабиб боша ба приёми бобогиш сар мекунад. Барои ҳамин микрофона метавем фристайл сар шид. Гала да отар кадем, гилбазма сар кадем. ما دا جان هستم زور ما دا جان هستم زور حبیب دا کویکا گرفت با کلا زدش بویکا короче ما دا جان هستم زور تمردی مشوا قفیان داشت. ما تداشانستم. Round one. Fight! Оу шет! Она шо бара диден Ҳабиб чӣ хеле издиватса карде. Марам боварӣ наместа. Не ки шумо қатори ман дидесем баъди чашмтона, не ки мо ба як чашм дидесам. Бля, якум бора хелиша мебинам. Бачам, ту чо таъмара гузондеста ягон балевош намеқапӣ? Яки уже тар кадӣ? Не просто хостум қувваша фаҳмам. Фаҳмиди қувваша? ова сағира ба қуввати бад дай. Round two. Fight! ایریشم مونده با فکرم ملایی پاد خیلی گمشکی داده. Па, не ки як чи тенҷ гузаштам мираунда. Ҳабиб Нурмагомедов қариб ки Бойкара изнасиловат куна. Ота диди гузондамаш. Сароси ман наша бачам, ту кинои и гӯшлақара дидагӣ нестӣ. И аввал бой мета, баъд охир омада ҳамара мезана. эҳтиёҷа бачам. پاپسچکو میخوایم بزنم شاید تماشا کنن. Round three. Fight! آنها که پریام جوگای مرا بین مرده و زندان خوب شای زمین خیز حبیب. حبیب خیز عجود که عروس تشود دستیان. کدام مرغ با عروسی مرا گرفتنیه؟ گرودی حیوانی عقاب پای یک دلبای با مشکنه. بایکا مرام ҳабиб шо мебинам. ма кинои тра дидагиам, тра ёрдам мекунам. медонам ту чӣ дар кӯрай. машлабри пири гиҳра биги сағира. او گاب نیست برات تو شری ناریده. برای چی шлабри при гихра додӣ? чун намедонам. киноштам хеле бара худша пирс. حبیب کن تعمد رانو ту пота балатаи пири гибандидӣ? фу
Нагрегор баймулато парто. Капиди. Басай қатит шухи. Прижоки қоби. Прыжоки клуби. Як чиза бояд қойлишам. Ты сахти бади Хабиб. Раҳмат. Неки дар ҳақиқатра ҷанговари ҷаҳон гуфта мешава. Ба шарте ки машқ кунӣ. Чи ҷати шаф дорӣ. Дар ҷанг танҳо як кас ғолиб мебурад ки ҳамон маем. Фаҳмидӣ? Кани ки дастато вардор паҳад ботай тирма мегрези бойка. Падарат лаънат намеша баъди буд шидани ҷанг бирем. давоми ҷангта дар тирма мегзарони хаб ки рафтем. Ҳабиб боливо мехрем. Лиш бида тирма набоша. хонумон ва ҷанобон, ҷанги чапалоқшапаки мо ба охир расид. бо сабабҳои техникӣ милиса омада бойкаро бурда ба решоткаи худ обратно партофт. ба фикри шумо дар ин муҳорибаи байни ду гӯшлаққа кадомаш ғолиб баромаданд? ба фикри ман аввал бойка каме зур буд ва дар охир намедонам чӣ гап шуд. ай шумо подписчико, як хоҳиш дорам ки ҳаматон фикрҳои худтонро дар комментарӣ бинависен. агар мара баген ба фикри ма ки бойка зад. Чӣ гуфти Хусик? Бародаро, ҳамаи канали Андекрофт ҷира я дастгирӣ кунен, подпискош бихеза, поделиться кунен видеоша, лайка биҷиқен ки бисёр видео барои шумо куна. Андекрофт ҷи. Yes ҷи. дал ушол як удар да меғалтонам азури ҷаҳонам.